Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan mubarak mor báiyain. Acá gorí añára onora ze zonnor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli. Yar baade 9 tarikor din Mog bagi ULA adde e partiye statement nelaiyóre, singanda nelaiyóre, dase ítarar ahéri plan zennán accíl, Rohingyare loiyóre ki goríbo hoddé ziníc yián. Tará elan nama nelaiyóre, gore elan gorí hoói di félaiye. Añí goto hailla yó hoói di asé onoráre, ehón abbaró hoói di, táki Rohingyar hás gorí murubbi zará asó, onorá etodin fán siyasotor maze, hófor maze siyasot goijjíla de fán lagen. Hom se hom, ehón óile ekkána gorí seton óna báiyain, ó murubbi ókkol. Añí pablikore ar nohoiyúm. Rohingyar murubbi zará asó, siyasotor expert hoila duwa, hoçé giyé goi ya. Azima Tanzima ya hoçé giyé goi, Azima sáb hoçé giyé goi, ono hoçé giyé goi. Mog bagir onor brother ki hoiyé fúno ya. Zone naraz no óiba, onor gail didde no. Ar zedún Mog bagire support goijjíla, imam maníla Arkanor zominor. Mogor plan, Mog bagir plan, ULA adde e party hoódde Mog dhahaiti inor plan, ítara etodin fán zubane hoóilde bana. Ehón direct statement tuliyóre, ítarar ahéri plan, Rohingyare ki goríbo hoódde ziníc yián, duniyar muúntu aigiyé goi elan gorí di félaiye. Ki hoiyé de eçé? 9 tarikor din ki hoiyé de ítara? Arkanor zominor maze honó uggwá koumore zodi Rohingya hoiyóre mataiyé de óile, tar mani Rohingyare zodi Rohingya hoi mataiyé de óile, manúic ibare zoribana gorá zaibo, bana sirif zoribana eddur no, sóktir sáñte zoribana gorá zaibo. Tar mani kotol gorí félaibo en oddir. Sóktir sáñte zoribana goríbo mani, taráttu Rohingyare kotol goitté de uggwá kura zogara iman odde no. No lage, buijjó né? Inore Rohingyare ze Rohingya hoi mataiyé de, endilla zodi mataiyé de óile, sóktir sáñte zoribana gorá zaibo, aiyé yó gorá zaibo. En hoiyóre ekkubare elan gorí di félaiye. Yián óiye de Mogor ahéri plan. Yar age de bana, Rohingya nai, añár decór maze, wagaira wagaira hoitó de, Rohingyare Bengali hoi mataiyé de. Ehón ítarar zettór maze Arkanore ítarar hátor maze kobza ógiyoi fán lager taráttu. Taráttu 14wán cóor zettór maze, town zettór maze kobza gorí faijje, baki tinnán de asé otometik tarár hátor maze aái zaiboi goi. Mogor hátor maze ítara yián kiyal gorí, Mog ine átiyar bole, taráttu zettór maze pawar giyé goi, hátiyar bole Arkanore añára kobza gorí félaiyí. Ehón añárar ahéri plan zennán yián añára ekkubare elan gorí hoói di félaiyí nai hoiyóre. Ítara statement nelaiyóre, e Rohingya decór maze nai. Rohingya hoiyóre zodi Rohingyare mataiyé de óile, manúic ibare zoribana gorá zaibo aró sóktir sáñte. Fúinno né ebar? Ó Rohingya ókkol fúinno né? Ebar sual aiyédde Rohingya pablikor uore no, añí pablikor uore no hoiyúm. Pablik wallahi lazim Rohingyar endilla gom pablik, endilla ettefak óde pablik, endilla buzái fare de, buzór maze aní fare de. Pablik oinno koumor bútore añí no dekí. Añí sirif dekí de Rohingyare. Buzáile buzé Rohingya koumor pablik ókkole. Anfar ókkole ri, añárar dilla zin jahil asé ítara hoó na. Jahil hoódde no añárare, anari hoódde no, ki nam hoó, Azima Bocir tará añárare, anari hoódde no. Macállah, híine hona hoddúr goijjé hon hoór, digri hoóle hon hoóbo, hon kolejot foijjé hon hoóbo. Añárare anari hoódde no. Ó expert hoila de Rohingyar de asé, siyasotor expert ókkol hoçé giyé goi. Onora ziín siyasot goijjó, ín de gúmot goijjíla de fán, sóponot dekkíla de fán lagen. Ekkena hom se hom seton ó na, Moge ki hoór fúno na. Onorar brother Moge. Onora Arkanor imam manódde Moge ki hoór fúno. Ítara zettór maze hátiyar bole Arkanore kobza gorí félaiye fán taráttu lager. Ítarar ahéri planor hotá yá hoói di félaibo. Hom se hom yó óile ekka seton ó na. Ehón óile ekka seton ó na. Ó Rohingyar murubbi ókkol, tuáñra nizore nize siyasot buzóiya, añára siyasotor expert, añára Rohingyar bañal, bañal ín, bañal ókkol ín kessú no zane. Cóñço maincór fuain ókkol ín. Hosorattú neille de fuain hoila duwa. Ítara siyasotor maze ki aiccíl, ítara ki buijjíl, ítara siyasotor hoddúr buijjíl, buzer. Ar tuáñra siyasotor expert óiyore, zin de asé, ki hoitam, ki hoó for de, nam ki diya for de, añí nam uddá no dekír ar dibolla onorare. Buzón né? Siyasotor expert óile de ítara koumor tacár elai de cóñço maincór fuain, hosorattú neille de maincór fuain hoila de ítarare. Ítarar buzá hoddúr, tuáñrar buzá hoddúr, tuáñrar siyasot hoddúr, koumor siyasot hoddúr, bas. Koume fakka gorí buzí faijjé. Mog inor ahéri plan ki? Ine sirif Edún gorédde militari hókumote yó, Moge yó. Iíne gorédde sirif Rohingyare Arkanor zobinottú hát duwai felaibálla. Itarar ahéri plan íba. Átiyar dóijje de koum oinno oinno elakát asé, Bormar maze só. Ítara honódin endilla no gorér. Ítara ducmon bana sirif uggúa militari hókumot. Arkanor maze kiyólla? Mog bagi, ziín Mog bagi hoi boinné, AA party, ULA party, iín ódde militari hókumot banaiyé de. Oinno elakar iín militari hókumot no bana. Cing óite, Ceng óite, Keyin Bein óite híin militari hókumot banaiyé de no. Hás gorí Arkanor Mog bagi híinore militari hókumot banaiyé de. Ó Rohingyar siyasotdar ókkol, bekuf, ganda siyasotdar ókkol, onora hoi no faro niki? Arkanor Mogor party híinore militari hókumote banaiyé de, tuli diyé de. Kiyólla hoi faro né? Sirif Rohingyare hótom goríbolla. Rohingyare hótom goríbolla e Mog bagi híinore militari hókumote banai diyé de. Aijja kutta zetór maze bol beci giyé goi, giróstor fit bad de. Buijjó né? Kuttattú zetór maze bol beci giyé goi, giróstore gá guwar de. Buijjó né? Militari hókumote tuli diyé de Mog bagi, Rohingyare hótom goríbolla. Hótom gorí felaiyé Rohingyare. Zetór maze Rohingyare hótom gorí felaiyé, ya hoó de moto toré loi laigyum. Militari hókumotor lagiyóre, ya militari hókumotor fit bad de, tuli diyé de, banaiyé de, bolaiyé de, hoó de militari hókumote. Iín no buzó né ki tuáñra? Siyasotor expert hoó de no ni? Naki gúmor maze siyasot goró de no hono? Rohingyar expert kuwalot de siyasot iínoré hoiddé. Tuáñra hoçé giyé goi? Mog bagir ahéri plan ya fúinno né? Aijjó ki Mog bagire support goríba né? Koume buzí sintíyore koume uggúa banail de tonzim híbare tuáñra ze todoilla torika loiyóre tobah de borabor goríbolla sailá. Lekin hálike tobah gorí no faro. Allaye ítarare aró mozbut, mozbut banaiyé. Tuáñrar English zubanor maze ki hoó de strong banaiyé. Eén hoilé ki beci buzíba falla. Mozbut goríle no buzíba falla. Tuáñrar eto maze siyasotor expert ókkol, elóm beci buijjó, strong beci, eén hoó fare deri. Hotá buzó né? Añára English tilish no zani bái. Añára Rohingya zuban zani, dam di di añára Rohingya zubanore, oinno zubanore añára dam no di. Añára nizor koumi zuban, añárar koumor ziba Rohingyar madori zuban asé, híbare añára dam di di. Buijjó né? Oinno ginore añára ende duniyar lo mozin, duniyar asé solas mozin añára hoi di, híinore añára dam no di. Zettór elóm dóri goi. Buijjó né? Híinore añára dam no di. Añára Rohingyare añára dam di di. Hotá buijjó né? Tuáñra Rohingya koumore dam no do deba. Elóm dór beci kuwala de. Hé, siyasotdar beci kuwala de. Tuáñrar siyasot ya hoçé giyé forot giyé né? Mogore brother hoiyóre de asé, Moge hók dibo. Hé, Bangladec hókumote de asé, hícottu hemayot goribo. Hé, Moge hókumot loibo, añára Mogore support gori zaiyum. Tuáñra support goijjá de Bangladecor hókumot magi híba hída ói. Yián tui háiyo gol, yián tui tuáñra asé zuta foijjé. Te yián ehón militari tuáñrar Moge, tuáñrar brother ki hoiyé fúno? Rohingyare Rohingya hoi mataile zorimana goijjum. Soktir sáñte tuáñrare zorimana goijjum. Aró hotá asé né? Ahéri plan tará buzí no fare, yá uggúa háiyo zutar bari. Tar baade yó tuáñra aijjó ki gúmor maze siyasot goró de né? Hotá wallahil azim, hotá hoilé beci hoó fare ni, Romzan loiyóre ar matite mone no hoór. Añí tuáñrare gotá hailla fúnai félai hotá iín. Buijjó né? Mog bagi ókkole statement tuliyoré direct hoi di félai de, Arkanor zominor maze Rohingya hoiyóre zodi honó koumore manot dóile, matot dóile, manúic íbare zorimana gorá zaibo, aró zorimana endilla leçe feçe zorimana no. Cóktir sáñte óite fare manúic íbare guli goríbo. Kiyólla Mog bagi híinor honó ain kanun nái. Hotá buijjó né? Tóile ehón ki óibo? Ehón ki hoó? Ó Rohingyar murubbi ókkol, ehón ki hoó? Ehón tuáñrar plan, tuáñra zeto maze siyasotor expert buli hoó, nizore nize tuáñrar buzá mozin ehón ki gorá forer? Koumore kintu beggín búl giyé dóro na. Háleke koumor ek dator buddí to tuáñrattú nái. Tuáñra nizore nize siyasot kuwala de. Koume duniyar beggín buzíyore, Mog bagir plan programore buzíyore koume ziyán gorá fore yían koume goijjíl de. Koume goijjé de. Moidanor party, self defense goróya party ba koume banaiyé de bazi ókkol. Aijjó kiyólla no buzóra? Ó Rohingyar murubbi ókkol, añí edún murubbi 100 hotuwa hoódde añí hedún híinore añí dam no di. Añí hoggúa maincóre dam di diya. Nam dóri no hoór, fitna no óibo buli eri. Dekór, onorá hoi faro. Mog bagiye zulum gorér din tarár statement giyar maze, Facebook or maze, Twitter or maze tuli duniyare zanar de, aijja IIM ore adde, Fortified Right ore de asé, tará, mani tuli dóijje, Mog bagi ókkole de asé, añárar koumore dusra moto zulum gorér, inore cek gorá zouk, in cek gorér ó, tahkik gorér ó. Buijjó né? Añí murubbi hín loi mukáte óibo, bazi ókkol, Allaye tuáñrare toufik ata gorí douk aró. E Mog bagir zalemore ahéri tiyan hoiyum de fura, zine Rohingyar hókolla buli ham gorór, duniyar community loi mili, ICC court ot, ICJ court ot, Argentina court ot, zin mamala ókkol uiththé, hín bekkún Rohingyar mamala. Rohingyar genocide or case aró. Onora hínor fúañti Min Aung Hlaing olla zendilla power intok goráiyo, Mog bagir tumiya nangito loi Mog bagir teitang gonsong zedún asé, in bekkúnolla onora ítarar hélaf abas tulo, ítarare, ítaralla yó power intok goró, ítarare yó genocide or case or asami bano bazi ókkol. Ine Rohingyare honó dino hók no dibo, asé de Rohingyar zaga zobin híno sáf gorí hári loi félaibo. Ítara kiliyar gorí hoói diyé. Arkanor bútore hoógga Rohingya asé de hínoré hoiyé de farattú zogói tuáñra. Tuáñrattú theila zaga unó maze zaiyóre, héçe 10 karar dóre tuáñrare zaga dibo de. Híno maze tuáñra bacá mari táiba, tuáñra hé duror kabel de. Tuáñra zomin yiánor, Arkanor zominor hókdar no. Tuáñra eçé tái faribá de, héndilla gorí kutta kunta eman táiba de. Buijjó né? Tuáñra e decór girós boni hodin táito no dibo ítara. Ítara hoói dibo lage ekkubare. Buzón né? Buzí rong atta báñgi maze. Goto hailla hoói di félaiye de, tuáñra zogói. Ítara zaga zominor maze hínoré Mok Cangma ókkolore borbad gorí di félaiye. Buzí rongor loi badaiya Sófarang óite cúru gorí, Mogri óite cúru gorí, hénti Temmico, Nekkandong, Olibo Fara, Fetobor Fara, bade Badana, héndilla aró zedún Rohingyar fara ókkol asé. Ín bekkúnottú Rohingyare tulí diyóre, ítarar zaga zomin accíl de hín, Mogore, Cangmare borbad gorí di félaiye, tuáñrare ó fara hañsam óile zere, ezonore 10 karar né 20 karar dóre zaga dibo, héçe tuáñra bacá mari táiba de. Héçe tuáñrar honó hók nái. Yátte ar hoó foribó né? Yátte ar hoó foribó né Rohingya murubbi ókkol? Ó Rohingyar murubbi ókkol, zará Rohingyar hókolla buli ham gorór. Argentina kuthor maze adde, ICC kuthot, ICJ kuthor maze zará onora aró ekkán taráre koumor mosolare uza barai diyóre ítara koumor yián, Min Aung Hlaing keisore de asé onora sukti gorai goríbolla gorí diyo. Héndilla onora Mog bagilla yó. Ei Mog bagi tumiya nai goitte Thitang Council zedún asé bekkúnore onora statement tuliyóre, siñi kanza tuliyóre duniyar muntu ítara zin statement ókkol tuille inore añára deny gorí, inore añára de asé kobul no gorí, añára Rohingya, tamma total ói. Añárar Arkanor zominor uggwá nosuli koum de yián duniyar muntu subut asé. Tuáñra sóiyi tamma ingore só. En hoiyóre onora statement elaiyóre duniyar muntu full asé, deny gorí do Mogor statement yiánore. Yar bade onora endilla karwa gora foribo onorattú. Ei Mog bagi tumiya nai ito loi, zedún Thitang Council ókkol asé, inore bekkúnore attu atta subutor sáñte, documentor sáñte, Rohingyar zulum gorí de yiánor, in bekkún loi duniyar dhoóñr dhoóñr kuthot zeçé Rohingyar crisisor mamela soler, genocideor mamela soler, héçe ítaralla case goró. Ítaralla yó mani power intok goró. Tumiya nai ito loi, Mog bagir zedún council ókkol asé, tumiya nai ito loi, ítaralla yó power intok goró. Subut, attu atta subut, onorar moto gobai sakki asé. Gobai sakki asé. Onorar foti duniyai asé, onorattú dhora no forer. Onorar foti fura koum asé. Onora zodi hókor sáñte ham goródde óile fura koume onorar sáñt dibo. Ziyán maze fura koume sáñt dibo, yían maze Allah subhanahu wa taala onorar sáñt dibo, incállah, biiznillah. Ó bazi ókkol, zará hókolla buli ham gorór, Rohingyar murubbi ókkol, añí baki ginor hotá no hoóir. Onora aijjó óile ei Mog bagir hélaf abas tuló, ei Mog bagi íne Rohingyare honódine háinna gorí bazi ókkol, ítara asóli plan, ítara statement nelaiyóre korai siñi kanza tuli hoói di félaiye duniyar muntu. Héçe Rohingyar kissú nai zomin yíanor maze, kissú no dibo ítarare. Tóile mouka ibá loi, ítarare zodi onora no dórodde óile, duniyare hátot loi onora zodi ítarare no dórodde óile, Moge Rohingyare sáf gorí duniyattú mithai félaibo, ítarar erada, ítarar niyot, ítarar plan program beci hóraf. Etolla hoóidde ó bazi ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, zará hókolla buli ham gorór, hókolla sáñte Allah, Allar nobi hoóidde torika ham gorór bazi ókkol. Mog bagire ítara gorédde, goijjé de adde gorédde, bura hamor bura notija ítara uore fafán. Ítarare yó, ítaralla Mog bagilla yó power intok goró, inore yó genocideor keisor asami bano bazi ókkol. وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.